Ci sei amore? Si Forza eh 5, 4, 3, 2, 1, vai 50 a destra In stop tornante sinistro In destra 40 Sinistra frena stop Destra 2 gira secca In sinistra 4 Veloce mossa no 30 Sinistra 4 E molta attenzione Destra 3 gira media veloce E sinistra 100 Destra 5 sudosso 100 Molta attenzione stop Sinistra 90 Sinistra 90 In destra Con Sinistra 3 tieni In ritardo poco Destra 4 veloce 100 mossi Molta attenzione Destra 4 Lenta aggancia 10 Stop Sinistra 2 secca 100 mossi Molta attenzione no Sinistra 5 In stop Destra 3 no 100 Attenzione ponte Sinistra 4 no Scivola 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 Stop Ritardo destra 3 40 Ritardo a poco Destra 3 pieni In sinistra 3 In sinistra 3 gira Apri 5 piena 100 Ritardo a poco Destra 4 tieni In sinistra 5 Lascia 60 Ritardo a poco Destra 4 mossa In sinistra 20 Stop barriera destra 30 30 Sinistra In sinistra In destra 5 chiude 50 Agli alberi ritardo a poco Sinistra 3 veloce 150 Alla casa Sinistra 5 piena mossa 150 Attenzione stop Sinistra 2 veloce 100 Al muro destra 5 Alla siepe chiude 4 Veloce no Apre 5 Piena 100 Stop ritardo a sinistra 3 veloce 80 Ritardo a poco Destra 4 veloce E molta attenzione Ritardo a sinistra 5 In destra 5 20 Destra 4 20 Destra 4 veloce E sinistra piena su dosso 10 stop Sinistra 3 apre 4 veloce 3 apre 4 veloce 70 Ritardo a poco Ritardo a poco destra 5 In sinistra 5 In sinistra 5 lunga 10 Chiude 4 veloce In destra piena Su fine Brava amore Brava amore Brava amore Grazie a tutti.